Ḍeggren-ten ɣer leḥbas, ur nɣin ur ukiren, nnan-d kan dakken Imẓabiyen ttwaḥeqren, uklalen leqder. Ass-agi ad rreɣ tajmilt i weɣref n Rrif. D atmaten-nneɣ ula d nutni, iḥqer-iten ugellid n Lmerruk, Muḥsin Fikri, ẓḍan am akken ad ẓḍen tabaṭaṭat. Ddunit merra tefsi deg-sen. Ass-agi wigi nekkren s tezwit, smektan d acu n Ɛebdelkarim Lxeṭṭabi, n tegduda n Rrif, la République du Rif i d-ilulen di 1921. D Fransa d ugellid n Lmerruk i d-yekkren, Ispenyul i d-dduklen i wakken ad t-rẓen. Ass-agi ad asen-nini i Irifiyen, kunwi nneɣ, nekkni nwen, ad lkamira ad aɣ-yewten, ad asen-ndukkel ad ten-rẓen. Nebɣa neɣ nugi, Lmerruk, Lezzayer, Tunes, Libya, Muriṭanya, timura merra i irekḍen Imaziɣen, c'est des États coloniaux. Anda yella uzaglu ilaq ad t-nerẓ. Aɣref aqbayli yebɣa tilelli, tilelli ad d-tas s tdukli, tadukli ad d-tas s teqbaylit, taqbaylit d lemḥadra, d lemqadra, d tagmat. Yyaw ad nemyerfadet, yyaw ad nesdukkel iɣallen-nneɣ i wakken ad d-nessenser tilelli-nneɣ. Ass-agi nḥemmel akk taqbaylit, yal yiwen d amek i tt-yettwali. Nekkini ttwaliɣ belli tlaq timunent, l'indépendance. Llan wigad i iwalan belli tlaq timanit, l'autonomie, llan wigad i yebɣan abrid nniḍen. Ɣas nemgarad di tmuɣli, nezmer ad neddukel, nezmer ad nemmeslay i wakken ad nesselḥiq ɣef teqbaylit. Ur nezmir ara ad as-neqqar Lezzayer ara, Lezzayer ad aɣ-tefk, ad nebnu, ad nettraǧu nekkni ad aɣ-tefk. Tilelli d agway ara tt-id-nawi, tilelli s tdukli ara tt-id-nessali. Ilaq ad nebnu tamurt taqbaylit si tura. Mi ara d-yas yiwen ad ixdem lluzin di taddart, mi ara yesɛu uguren, ur ilaq ara ad t-neǧǧ weḥd-s. Ma yella neǧǧa-t weḥd-s, ad as-nxedem lluzin-nni, tiwaculin ara yeqqazen, ilaq ad neqqar i tizi-ines. Mi ara nwali amek i la xeddmen i twennaḍt-nneɣ, i l'environnement-nneɣ, amek ur aɣ-yettɣaḍ ara lḥal. Mi ara nwali kra n tiddukla tadelsant, une association culturelle, ara d-yekkren ad texdem kra, ilaq ama terna-yas-d ddaw leɛnaya, sous le haut patronage, faxamat ṛṛayis, faxamat lwazir, faxamat xedmen-tt akk. Ulac leɛnaya n Butefliqa di tmurt n Leqbayel. Ulac leɛnaya n Lhadi Lǧami. Ulac leɛnaya n Tebbuṛt. D aɣref aqbayli i yesɛan leɛnaya. Aql-aɣ di tmurt-nneɣ, tamurt-nneɣ ara d-nerr. Tamurt-nneɣ si zik tella, tella. Tilellit. Ass-agi ad d-nini s yiwet n taɣect. Ad yidir Ḥennad Yusef, ad idiren imeɣrasen-nneɣ akken ma llan, ad yidir Lwennas, ad yidir Ṭaher Ǧawed, ad yidir Krim Belqasem, ad yidir Dda Lmulud, Bennay Waɛli, ad idiren akk ma yella yella yeddukel. Nella iḍelli, nella ass-a, ma neddukel, ad nili i lebda. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wigad i d-iheggan timlilit-agi, tanemmirt i kenwi, ay imawlan n teqbaylit i d-yerzan, i d-yusan, tezzaknem d akken aɣref aqbayli mačči d aɣref ara tneɣ tatut, d aɣref ara yidiren i lebda. Ǧǧiɣ-awen talwit.